Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, hamutuk ho parseiru sira lansa no asina plaka kona-ba zero toleránsia ba prátika asédiu seksuál iha kampus. Serimónia lansamentu diretiva zero toleránsia ba asédiu seksuál iha ensinu superiór sira iha Timor-Leste ne'e realiza iha Hotel Timor, segunda-feira, loron 18 fulan Novembru tinan ne'e. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo hateten, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hamutuk ho parseiru sira, hanesan UN Women, KOICA, inklui universidade sira iha rai-laran, hahú hala'o atividade ida ne'ebé importante tebes ba rai doben Timor-Leste kona-ba asédiu seksuál nian. No Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hamutuk ho parseiru sira halo ona akordu ida atu implementa no fó-hatene ba estudante ho profesór akadémiku, inklui funsionáriu sira katak asédiu seksuál ne'e hahalok ida ke aat, hahalok imorál. Tanba ne'e, nia husu ba estudante feto sira tenke brani atu hateten sai, karik hetan ou sai vítima husi prátika assédiu seksuál. Ohin Ministériu Ensinu Superiór, servisu hamutuk ho UN Women, ho mós KOICA, ho ensinu superiór ruma Timor-Leste, ami hahú halo atividade ida ke mais importante iha ita-nia rai, liuliu em relação ao assédio sexual. Hakarak fó-hatene ba públiku katak Ministériu Ensinu Superiór, servisu hamutuk ho UN Women, ho KOICA, halo akordu atu implementa, atu fó-hatene ba estudante sira, profesór sira, akadémiku sira, funsionáriu sira, katak asédiu seksuál hahalok ida aat, ida di'ak. Tanba ne'e maka Ministériu Ensinu Superiór servisu hamutuk ho UN Women, ho mós KOICA, ho mós universidade sira, no institutu sira, hodi asina plaka kona-ba zero toleránsia ba asédiu seksuál, tanba ita hatene asédiu seksuál ne'e hahalok ida aat, hahalok ida ne'ebé halo ita-nia dignidade laiha, tanba ita obriga ema seluk iha situasaun ne'ebé la di'ak, hahalok ida ne'ebé aat, tanba ita obriga ema seluk atu hola parte iha asédiu seksuál ne'e, parte ida ne'ebé la di'ak. Ohin hanesan ohin ha'u hatete iha ha'u-nia diskursu, estudante sira tenke brani atu hatete sai katak iha profesór ka, iha funsionáriu ka, iha estudante maluk ka, ne'ebé maka hatudu hahalok ne'ebé la di'ak hanesan asédiu seksuál ba sira. Ita-boot sira hatene katak asédiu seksuál ne'e obriga ita-nia hakarak, sein ema ne'e rasik hakarak. Ida-ne'e maka aktus ne'ebé la di'ak. Tanba ne'e maka ha'u hatete, ha'u agradese tanba universidade sira partisipa iha atividade ne'e ho di'ak, i sira kompromete atu implementa ho di'ak, ho rigór, kona-ba asédiu seksuál ne'e rasik. Enkuantu, Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, João Soares Martins hateten, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e halo kooperasaun ho parseiru sira, oinsá mak bele kombate hahalok imorál ida-ne'e iha kampus liuhusi asina akordu ida-ne'e. Ami hahú kooperasaun ho UN Women no Union Convention, tinan haat para atu bele servisu para kria ambiente kampus seguru, ka safe campus ne'e hahú tiha ona. Iha safe campus, asuntu ka kona-ba oinsá ita bele kombate kestaun asédiu seksuál. I ho lansamentu ne'e di'ak liután, ami antes lansamentu, ami iha fulan kotuk, rua kotuk, ami hato'o tiha ona, halo tiha ona despaxu para zero toleránsia ba asédiu seksuál. Ami mai ne'e ita forsa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.